Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэр дамжуулгадамнай айлшаар «Миссис Улаан-Үдэ 2026» гэһэн мүрысөөнэй хабаадагшад Саяна Лумбацыренова, Ирина Ринчинова ба Елена Дымбрылова ерээд байна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Сайн байна. Ямар гоё гээшэб даа, иимэ һайхан эхэнэрнүүдые энэ студи соо хаража байхада. Тиигээд нэн түрүүн энэ мүрысөэмнай юун тухай мүрысөөн гээшэб гэжэ хөөрөөд үгыт, ямар мүрысөөн гээшэб? Сайн байна. Мүнөөдэр гэхэдэ, түрүүшынхиеэ боложо байһан «Миссис Улаан-Үдэ» гэһэн конкурс болохонь гээшэ. Тиигээд лэ бидэ хадаа мүнөө 18 хабаадагшад ерээд байна гээшэбди даа. Энэмнай ямар юунүүдээр, номинаци гэхэ юм гү, ямар номинацинуудаар болоно гээшэб даа? Гурбан номинацитай байна гээшэбди. Тиигээд лэ мүнөө 18 энэ хабаадагшадһаа гэхэдэ, 28 наһатайһаа эхилээд, эгээ үндэр наһатаймнай 67 наһатай ябана гээшэ. Тиигээд лэ энэ гурбан номинаци соо бидэл хамтадаа хабаадажа байна гээшэбди даа. Зэ, тиигээд эндэ юу хараха, юу харуулха ёһотой болоно гээшэб? Бидэ энэ конкурсдамнай хатарха, дуулаха, бэеэ харуулха, гоё самсануудые үмдэхэ. Тиигээд жюримнай манда асуудалые хабаадаха. Жюримнай манда асуудалнуудые табиха. Тэрэ асуудалнуудтань харюу үгэжэ шадаха ёһотой болоно даа, аха. Энэ асуудалнуудта яагааб даа бэлдэнэ гүт, али ямаршье асуудал байжа болохо гү? Элдэбшье асуудал байха даа болохо. Энэ мүнөө дүрбэдэхи жэл гаража, энэ бэеэ харуулха болоно гээшэбди даа. Нэн түрүүн дефиле гэжэ харуулна. Тиигээд лэ мүнөө үеын буряад дэгэлнүүдые үмдөөд гаранабди. Хатан гэһэн, энэ оёдолой гоё худалдаанай һайхан газарһаа үдэшын гоё платьенуудые үмдөөд гаранабди. Тиигэбэл жаахан хүүгэдээр эхэнэрнүүдээ, эжынүүдээ нэгэ хатар нэгэ табинабди. Ямар гоё гээшэб. Тиигээд мүнөө нэгэ хүн бүхэнтнай өөр тухайгаа хөөрөөд үгыт, хаана, ямар нютагайбта, гэр бүлэ тухайгаа, тиигээд өөрынгөө нэгэ ажабайдал, ажал тухайгаа. Би Ринчинова Ирина, 47 наһатай. Би түрөөб Улаан-Үдэ хото. Минии мамань Хурамхаанай, баабайн Заиграй. Би дүртэйб Улаан-Үдэ хото. Минии гурба үхибүүд байна. Минии ажал биоэнергомассажта баряаша. Хэдэг компани «Фохоу». Тиигээд минии хобби танцы, реггетон и бачата. Би Дымбрылова Елена Васильевна, 44 наһатай, Захаамин һайхан нютагай. Би дүрбэн үхибүүтэй, заахан аша хүбүүтэй. Тамирай багша байнаб, бүмбэгэй наадаха, волейбол наадаха үхибүүе һурганаб. 25 ондо өөрынгөө клуб нээгдэһэн гээд, ВК «Альтаир» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд багшаар, тренерээр Байкальска многопрофильный колледждэ хүдэлнэб. Үхибүүһээ тамиршануудһаа һургахада яһала баяртай байнаб. Би хадаа Саяна Лумбацыренова, гурбан хүүгэдэй эжы болоно гээшэб. Минии нүхэрни тамирша, барилдааша хүн гээшэ. Тиигээд лэ өөрөөшье гэхэдэм, өөрөө Ярууна һайхан аймагай, Үльдэргэ һайхан нютагай болоно гээшэб даа. Тиигээд лэ буряад хэлээ хүгжөөхэ талаар найдал жасада ажал хэжэ байһанаа мүнөө хүүгэдээ хаража амаралтада гараад байнаб. Тиигээд лэ ехэ дуулаха дуратайб, хатархашье дуратайб, сэсэрлигэй сагһаа тайзан дээрэ гаража нэгэ досоогоо тиимэ нэгэ дуран бии болоһон гээшэ гэхээр алдуу болохогүй байна. Тиигээд лэ бүхы энэ багшанарнуудта баярые хүргэжэ ходол ябадагби. Тиигээд лэ юумэ оёхо дуратайб. Тиигээд лэ тамиртал гүйхэшье дуратай, бүхы гэр бүлөөрөөл хамтадаа дуратай зэл даа. Ямар гоё гээшэб даа. Тиигээд энэ мүрысөөндэ хабаадаха гэжэ иимэ мэдэрэл, һанаа бодол хаанаһаа бии болооб, юундэ эндэ хабаадахамни гэжэ шиидээбта? Гансашье диилэхэ бэшэ гэжэл минии харахада, һанахада, өөрыгөө харуулха, хүн зонтой танилсаха, ехэ һонин юумэндэ һуража байна гээшэбди. Энэ 2 неделиин туршада элдэб юумэндэ маанарта харуулжа туһалсана гээшэ бүхы манай энэ юугыемнай дамжуулжа байһан хүнүүд, конкурсыемнай. Дуу дуулахашье мүнөө һургана, зүбөөр хайшан гэжэ хөөрэлдэхыемнайшье харуулна, зүб энэ тайзан дээрэ хайшан гээд ябахыемнайшье харуулна, эхэнэрнүүдэй энэ бэеэ гамнаха ябахыешье бүхы энэ һайн хүнүүдээршье баһа танилсуулна. Элдэбын мастер-классууд болоно гээшэ. Тэндэһээ олон юумэндэ һуража, абажа, өөһэдтөө ябана гээшэбди даа гэхэ байнам. Тиигээд яагаад хабаадахамни гэжэ шиидэбта, магад хаанаб даа сүлжээ холбоонуудта хараад, иигээд энэл сагни ерэбэ гээшэ гү даа гээд гү, али хүн хэлээ гү? Жэл бүхэндэ иигээд харахада, энэ гоё басагадууднай энэ һайхан конкурсдо хабаадажа байхадань харахада гоё байдаг. Тиигээд лэ мүнөө гэхэдэ, би хадаа эжы болоод байхадаа хоёр дангина басагадуудтаа жэшээ боложо гэхэ юм гү. Тиигээшье ондоо бүхы энэ эхэнэрнүүдтэ харуулжа, гансашье хүн гээшэ тиимэ гээшэ хэб даа. Юумэндэ һуража байха ёһотой, бэеэ харуулжа байха ёһотой. Гансашье ажалаа хээд ябаха бэшэ. Тиигээд лэ иимэ юумэндэ, тиигээд лэ тайзан юумэн дээрэ гараад дуу дуулажа, хатаржа ябахада гоё байна гээшэ хэб даа. Тиижэ һананаб даа. За, танай, Ирина? Мүнөө хатуу саг болоо. Тиигээд хүн хараха һайхан басаган конкурсдо. Тиигээд досоонь һайн болоо. Досоохи байдалаа һайн болгожо хабаадаха. Да, тиимэ. Би ВК соо энэ конкурс тухай хараад, шэбшээгээб, ошохомни гү, үгы гү гээд, тиигээд бэеэ баряад ошооб, тиигээд ерэхэдэмни за, туршыт даа гэжэ хэлээ, тиигээд туршааб. 22 ондо би «Супермама года» гэһэн мүрысөөндэ хабаадалсааб, тиигээд гран-при абаад, тиигээд эндэ ерээд, тиигээд шэнэ басагадуудай танилсаад, шэнэ уладуудаар танилсаад, яһала ехэ нүхэртэй болооб, яһала баяртай байнаб. Жаахан дүй дүршэл бии һаа, иимэ мүрысөөндэ хабаадаха ямар гоё гээшэб даа. Тиигээд энэ мүрысөөндэмнай элдэб янзын мастер-класс юумэн болоно гээшэ һэмта һаа. Эндэ танда юун эгээл хүшэр байна гээшэб, хүндэ байна гээшэб, а юуниинь нэгэ эгээл гоёхон байна гээшэб? Намда гээд хэлээ һаа, ямаршье мастер-классуудынь гоё байна гэхэ байнам. Нюураа хайшан гээд будахаб гэжэ зүбөөр харуулжа хуу, хүн зон соо хайшан гээд бэеэ баряад, ямараар гоёор дуугархаяа, зүбөөр дуугархыемнай һургажа байна. Эгээ хүндэ гэхэдэ, энэ бүхы дүрбэдэхи тэрэ гараха юундэ, энэ тайзан дээрэ хайшан гэжэ бэеэ барихаб гэжэ. Тэрэниинь лэ хүндэшэг байна гэхэ байнам. 2 неделиин туршада энээндэ һуража байна гээшэбди. Танда? Хүндэ. Намда хүндэ юун үгы байна. Хүмүү хайшаг. За, танда, Елена? Намда баһал тайзан дээрэ ябаха, бэеэ харуулха яһала хүндэшэг байна. Ондоо юумэн барагтай. Басагадууд ходо хажуудам поддержка үгэжэ байна, яһала һайн байна. За, мүнөө энэ басагадууд дундаханаа ехэ дэмжэнэ бэе бэеэ гэнтэ. Нээрээшье тиимэ гү, харилсаантнай хэр байнаб энэ 18 хабаадагшадай дунда? Бидэтнай хуу бултадаа ехэл юумэ дамжажа гараһаншье байнабди. Олон хабаадажа байһан басагаднай, юун гэхэб даа, эжынэршье болонхой байна, аша зээнэртэйшье болонхой байна. Тиихэдээ бидэтнай өөһэдөө хамтадаа, өөһэдөө дүтэ, дулаан өөһэдөө гээд лэ байнабди гэхэ байнабди. Өөһэдөө ойлгоод, өөһэдөө туһалаад байнабди. Тиигээд энэ мүрысөөндэмнай хэншьеб даа, миншье, юрэншье хүн хабаадажа болохо, тиимэ гү? Тиимэ. Хэншье һаа ерэжэл хабаадажа, бэеэ харуулжа, шэнэ юумэндэ һурахаар байнал даа. Тиигээд энэ мүрысөөнэймнай илагша, «Душа России», «Миссис Россия» гэһэн саашаа энэ мүрысөөндэ гараха болоно. Тиихэдээ урдаа тиимэ зорилго табина гүт? Хабаадажа ерээл хадаа, илажал гараал һаа, дуратай байгаа юм ааб даа. Бултадаа. Тиигээд тиихэдээ Улаан-Үдэ өөрынгөө хото энэ бүхы Оросой хотонуудай дунда дурадхаха байна. Тиихэдээ юун гэжэ хүнүүдтэ Улаан-Үдэ тухайгаа гээд дамжуулха һанаатайбта? Буряад хуу һайханиие, ёһо заншалые хуу харуулжа, Россида диилэһэн хүн ошоод харуулхал даа. Минии һанахада, буряад хүн, ехэ зөөлэн, ехэ һай һанаатай бидэ арад зон гээшэбди даа. Тиигээд лэ энэ бүхы баяраа ошожо харуулжа, хүн зондо энэ буряад арадайнгаа энэ баялигые харуулха болоно гээшэбди даа. Тиигээд мүнөө энэ сүлжээ холбоонотомнай «Мисс зрительских симпатий» гэһэн баһа нэгэ мүрысөөн болоно гэхээр, тиигээд энэ мүрысөөн танда шухала гү? ВКонтакте гэһэн хуудаһан дээрэ энэ манай мүрысөөнэй энэ приз зрительских симпатий гэжэ, «Миссис зрительских симпатий» гэжэ боложо байна гээшэ. Тиигээд лэ бүхы энэ нютагаархиднай, бүхы түрэлнай, түрэл гаралхиднай, бүхы энэ хани нүхэднай манда иигэжэ дэмжэжэ байна гээшэ. Тиигээд лэ «Миссис зрительских симпатий» гээшэтнай мүн лэ номинаци. Энэ «Миссис Улаан-Үдэгэй» хажууда. Тэ боложо. Тиимэшье шухала бэшэ, тиигээшье һаа дэмжэжэ байхадань ехэ гоё байна гээшэ. Гоё байна. Тиигээд лэ бүхы энэ нютагаархидтаа, түрэл гаралдаа, бүхы минии түлөө би хэлээ һаа гээд, бултадаа дэмжэжэ байһандатнай баярые хүргэхэ байнаб гэхэ байнаб. Тиигээд эндэмнай баһа дефилешье байха, баһа зохёохышье мүрысөөн байха гэнэт һаа, арга шадалаараа хэн даа юуб даа харуулха болоно. Тиихэдэ та гурбан юу харуулхабта, хэлэжэ, хөөрэжэ шадаха гүт мүнөө? Би хадаа дуулаха дуратай хадаа, дуугаа барихаб. Би хатархаб, минии хатарха нэрэ «Я женщина». Та юу хэхэбта? Би заахан һаа дуулаха дуратайб, тиигээд өөрынгөө үбгэтэеэ дуэтээр дуу дуулахаб даа. Зай, тиигээд энэ мүрысөөндэ бэлэдхэл хэнэт, тэрэнһээ гадуур үшөө ажалаа хэнэт, гэр бүлэдөө үшөө анхаралаа хандуулха хэрэгтэй. Яагаад энээниие хуу бултыень гээд лэ үрдинэбта гэжэ? Минии гэр бүлэ яһала туһатай байна. Намайе энэ конкурсдо хабаадалжа байхада, гэртээ хуу үдөө уроо хээд, эдихэ юумэ шанаад, намайгаа гэр бүлэмнай яһала поддерживалаад байна. Минии ажалдамни баһал намайгаа дэмжэлнэ. Минии поддержка байна, минии гэр бүлэ, минии үхибүүд, минии эжы, олон хүнүүд, минии клиент. Флорист Бурятии Рогожников Ростислав Алексеевич. Тиигээд би баярлаа. Ростислав Алексеевич танай нүхэр болоно гү? Тиимэ гү? Минии хани нүхэрни намайгаа дэмжэжэл, туһалсажал, харалсажал байна. Гурбан хүүгэднай өөһэдөө ехэл юумэндэ баһал дамжажа, һуража байна гээшэ. Эжын иимэ юундэ хабаадажа байхадань, конкурсдо. Тиигээд энэ мүрысөөндэ хабаадахамни гэжэ бодолоо хэлэхэдэтнай, түрэлхид, баһал энэ гэр бүлэтнай яагаад хандаһан байгаа гээшэб? Минии хэлэхэдэл, хуу баярлааб даа. Тиигээд минии хүн хуу баярлаа. Хуу баяртай байгаа. Хуу баяртай байгаа. Все радуются, все поддерживают. Тиигээд харагшадыемнай энэ түгэсхэлэй шатада юун хүлеэнэ гээшэб, юундэ гээд хүн бүхэн ерэжэ таниие хараха ёһотойб, танай һанахада? Минии һанахада, энэ мүрысөөндэмнай ерэжэ, мандые бултыемнай хаража, баярлажа, ажалһаа ерэжэ амархын түлөө бидэ, минии һанахада, тиимэ байна. Тиигээд лэ залуушье, басагадшье, олон эжынэршье, эгэшэнэрнайшье ерэжэ, хаража, баһал иимэ юумэндэ хабаадажа шадахаб гэжэ һурахыень, харахыень. Энэ мүрысөөн олон хүнүүд хараха, тиигээд бэеэ һайн болохо. Хуу булта манай мүрысөөндэ ерэжэ, манда хабаадалдажа байхада баяртай байнабди. Тиигээд ямар бидэ хуу ондоо болообди, һайхан болообди, ябаха гоёор болообди, дуулаха, хатарха болообди гээд, хуу булта ерээд харагты. Тиигээд баһа энэ Буряадтамнай иимэл эхэнэрнүүд бии ха юм һаа, ехэл иимэ мүрысөөндэ хабаадаха һанаан бии. Тиигээд нэгэн даа юумэн гээд лэ баряад байна, магад, аймшагтайшье байна. Иимэ эхэнэрнүүдтэ юун гэжэ хэлэхэ байнабта? энэ мүнөө мүрысөөндэ хабаадахаа һанаад ерэжэ шадаашьегүй һаа, гэнтэ элдэб юумэн хойшонь татадаг гээшэ гүб даа. Тиимэ басагадуудта хэлэхэ байнам. Юумэнһээ айнгүйгөөр ерэжэ хабаадалсагты. Зай, мүнөө энэ харагшадаа мүрысөөнэй түгэсхэлэй шатада уриха аргатайт. Хүндэтэ харагшад, мартын 23-да Опера холл гэһэн газарта ерэжэ, мандаа харагты гэхэ байнаб. Үдэшын 18 сагта таниие бултыетнай хүлеэжэ байхабди. Зай, бултандатнай ехэ амжалтые хүсэнэб, иимэ мүрысөөндэ хабаадахадатнай ехэ һайшаалтай байна гээшэ, олон эхэнэрнүүдтэ жэшээ боложо үгэхэт гэжэ һананабди. Баярлаа. Баярлаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.